Salam orasma dihita ruasni tuata tinalaho memuji pasangapun guarni tuata mariti partengata di Bornginon nadong tibagas joron swaksoni nang di bagas nabi na mengikuti melalui live streaming atong taparadima rohado pikirata dinalau memuji pasangapun guarni tuata martang yang bi mahita di bagasan rohata. Amin. Tapuji tuata senedeta nomor 706 ayat 1 ayat 2. Mari hite guarni debata ama dohot guarni anakna Tuhan Yesus Kristus dohot guarni to di parbadia na tumopa langit dohot tanoon amin. Sai tangihon ma suaraku ale jahuba molo jojo ahu didok rohaku homadok lului hamu ma buhiku atong bohima na hulului ale jahuba sayunang mata bunihon bohim maradopon ahu jahuba do panodangi diau dohot hatoku tungida ise mama biarau jahuba do partano batuan ninguluku tungida ise ma ahu biahaton haleluya martang yang mahita. Ale Tuhan debata pargogo na suatu dosan amanami na di banua gijangi usehon matodim na badiai dohot hapistaran na siakoi tusaluhut uriam asalam rarat jalaram hot hatam na badiai di tonga-tonga ni hamion leon mahiras niroha di naposom majamitahon hatam asalam pita jalalam gadda huriam nabadiai patok tong mahuhut rohanami manguluiho saro di ujung di bagasan hapor seon nature marhite-hite anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami amin. Hatani dibata
epistel di partayata di Bornginon ima yenet sian buku pesalmen bidu sada ayat sada sarodi ayat onom tajahama margat tisoring di ayat onom rap mahitanon majaha songonoma hatani debata martua mahalap naso olo manghuton tahi ni akka parjahat jalan naso olo jongjong tu dalan ni akka pardosa jalan naso olo sahudulan dot akka pangarehei sai patik ni jauh badolo muni rohana jalai sai ido dipikiri rohana arian dohot bongin songon haudo ibana nasinuan di topi ni batang aib namar parbuehon parbuena di hajujuk pang ni tikina bulung nape dang ulo malos jala sude nani ulana majadido alai dang songoni anggo pangalaho ni angka pacahan songon orbuk nahina bakon ni alugo donasida dibaheni dang manahan akka parjahati maradopon paruhuman manang tarbahen akka pardosa jongjong diluhutan ni akka nati goroha hai ditada jauh bado dalan ni akka nati gorohai alai martua laulonong do akka dalan ni akka parjahat ima sahadna martua do akka natumangihon hata ni debata jala naupyopsa amin Asini roh hamadi hamudoh dame nasian debata amata di bagasan Kristus Yesus Tuhatai amin oras madihita damang naidang nani aulongan ni Tuhata hata ni Tuhata tersurat ma di Yohanes 5:10 ayat onom rodi ayat 10 sia tajahama turpukta marsikap soring songonoma didok desi nunga upapatar kuarmi dijuluni aka nanilehomi tuau sian portibion ohiado napuna nasida jala di leon hodo nasida tuau diraduti nasida do hatami nunga di boto nasida nasian hodo saluta na di leon mituau ay nunga upasahat tu nasida akahata na nilehomi tuau jadi dijakon nasida do gabe di boto nasida situtu au borhat sian ho jalanunga porsea nasida hodo marsuru au dan apala portibiono tangiakon nasida odo akana nilehon itu au
jala nasa nadiau nadihodoi jala nadiho nadiaudoi jala nunga marsangap au di bagasan nasida Dan di portibion beau tujuluanon di portion liodo sida naro doau manopoto ale amang nabadia ramoti mana sida di bagasan buarmu akana nilehorni tuau asasada nasida songong hita saliling rap au doho nasida au do mangaramoti nasida di bagasan buarmu na nilehomi tuau jala hujagai gabe dangadong namago sian nasida ya soholan anak jiai asa jupang hata ni surati alai naro mau nuai manopoto di portibion beau dina hulok somoni asa di bagasan nasida ripas halalas nirohana diawi nunga hulehon hatami tu nasida di hosomi portibiodo nasida aidang sian portibion nasida songonau naso sian portibion dan apalahu panido taitonmu nasida sian portibion alai naing maramotanmu nasida maralohon najahati dang nasian portibion nasida songonau naso sian portibion Parbadiaima nasida di bagasan hasitongan hatamido hasitongani songon persurum diau tu portibion songonido husuru nasida tu portibion Parbadiaido diriku mokok nasida asal badiana nasida inahin ni hasitongani olah nido saha ni turpukta amuna kadongan nane aulongan ni Tuhan Yesus Kristus di bagasan porgin naholomon di pakulingi Tuhan hita marhite hite hatana ima na ditangiakon Tuhan Yesus aka sisiana tu debata ama dipasahat asa diramoti jala dijagai marhiti turpukta boima beringota ahado na niigil ni debata sian hita marhiti tangyang naon siulah honot ni akka na porsea marhiti tangyang nai dang nagabi debata muba alai marhiti tangyang ni Tuhan Yesus naing ma nian sadar ima akka sisiani taringot tu panubusion ni Tuata Yesus Kristus marhiti tangyangi adong ni igilna ima hasadaun ni roha hasadaun ni pikiran pasangap goar ni debata jala maka porsiai Tuhan Yesus di bagasan parngoluan na ima isini tangiang ni Tuhan Yesus di bagasan turpuk taon mangigil mangodolhon asa anggian ang kasisian ni Tuhan Yesus mabigi tangiangi jala adong perubahan di nasida ganuk marsadasan anggo paso-paso ni debata pangaramotion pajagaion ni debata nung manok toki diaka na marhapor siya tapi ring ma diturpukta diayak na parjolo ima diayak onom hupapatar gowarmi tuangka nanelehomi tuang sian portibio hohiando na puna nasida jala dileoko nasida tuau dirado tinasida do
hatami. Di bagasan terbukti dia onomi di pasahat Tuhata Yesus Kristus tuadopan ni debata ama bahwa sana akasisiani imana marhaporsiauni nunga di jakor be hata ni debata marhiti anakna Tuhan Yesus Kristus. Nunga patarbe saluhuna hata ni debata persuruan ni debata tu anakna Tuhan Yesus Kristus rotu portibion patuduhon ima harajau ni debata nunga di papatar Tuhan Yesus be jala nunga sahabe jala nunga diradoti akasisiani be hatani debata manang hapapatar ni goar di debata na pinasaha ni Tuhan Yesus Kristus. Jala odora parsuruan tuhita akan marhapor siaw noai nunga patar di paturu Tuhan ta Yesus Kristus ima harajau ni debata jala ikon hot mahita manoktok majakoni di bagasan molutta taradoti hatana taradoti ima persuruanna asa gabi songon sisianok kita dugi musi diuduti nunga di boto nasida sian horo saluhutna na nelehomi tuaw. Jadi marhiti-hitei naing di pasahat Tuhan Yesus Kristus bahwa sadado ibana doh debata ama. Sadado ibana doh debata ama narosian banua gijang. Jala ikon nain ma mian nean aka namar hapos yauni di bagasan ibana jala di bagasan debata. Di bagasan ibana akan namar haporsiauni imahita jala hita gawe di bagasan debata ai ibana sadiri dong debata naro tu portibion. Jadi molotung ditangnya kope sebenarnya napatuduhod do ima hadirion ni debata nama noppa portibion dilehon ibana maneng dilehon hita tu ibana di bagasan Yesus Kristus tu hatai. Jadi sadado hita di bagasan Yesus di bagasan tu hatai. Mangiu mamuse turpukta disadari Tuhan Yesus lo dirina ima di portibion hanya sebatas menyampaikan hapapatar ni gowarne debata. Pasahaton haluaut marhiti-hiti gowarne debata. Jadi ikon mulak nemuse Tuhan Yesus tu surgo. Alani ido gabi di pasaha ibana nunga saebe ulauku. Angguau ikum merserama dopaho ali debata ama tinggal ma akasisianon tinggal ma akaruason alani tuhoma upasahat nasida memang nunga di pasahat to nasida tuau alai saunari upasahat ma muse nasida tuho ala nunga di bagasan hobe ibana di bagasan aube ibana mangulu di bagasan hasitongan. Jadi ngadong be ima batas ni akan namar haporsiauni di bagasan ngoluna nunga di bagasan debatabe nasida hita saluhutna. Ala di imam marhiti turpukta ramotima jagaima ninna Tuhan Yesus Kristus tu amai ala nido ubahin di pasahat tu hita ima todi perbadia asa diramoti hita dijagai hita
ala mangulu do hita di hasyanganon alai dang be sian hasyanganon hita ala nunga nangking di dokon di bagasani dan be nasian hasyanganon nasida ai nasian hita nama nasida nasian au nama nasida ai di bagasan au do nasida sitong ninna Tuhan Yesus Kristus jala ala nunga di bagasan au nasida ai au do di bagasan ho jalan ho di bagasan au dan besian purtibiope nasida. Jadi disadarhon marhite-hite tangiang ni Tuhan Yesus Kristus dan besian purtibiope akan marhapor siau tu ibana nunga sian harajauna nunga sian Tuhan Yesus nunga sian banua gijang be harorona. Jadi hita na marhapor siau tu Tuhan Yesus nunga di basada be hita doh amai dan sian purtibiope harorota dan sian hasyanganombe harorota. Memang hita nati dulubuhon ni dainang do hita sian perdagingota. Memang hita mangan minum do hita sian aka pasu-pasu ni tuhata ima tu perdagingota. Mulu semangat kita marsahi do hita boy mate. Alai anggotot dita dang besian portibion dang besian hasyanganon alai nunga be mangolu hita siatot dini debata ala di ido di dokon disadarhon hita muse marhiti-hiti tangyangi nunga diperbadiai Yesus Kristus dirina gabe mangolu di hasitongan jalahita gay mangolu di hasitongani jalanunga be disuruh debata hita marhite-hite anak nai asa gabe mangolu di habadiau di portibion ima laho mabaritahon barita nauni dia saplalui di dokon songon persurum diau di portibion songonido husuru nasida di portibion. Jadi disadar hodo hita nangking songon dia do Tuhan Yesus Kristus disuruh tu portibion ima laho papatarhon gowarni debata ama ima laho pasadahon aka naso marhapur siao dope doho Tuhan Yesus Kristus doho debata ima laho mangolu di bagasan hasitongan aka nari portibion diubah Tuhan Yesus gabe mangolu di hasitongan lau ido disuruhon Tuhani tuhita papatarhon gowarni debata ama imana perjulu napa duahon paubahon akana somarhapur siau dope gabe mangolu di hasitongan ni Tuhan Yesus Kristus ido ubahe disuruh gereja lao mahamung tuliat portibion ajari hamu manasida dung diajari di pamasuk batu harajau ni debata. Jadi gereja bukan gedungnya, gereja adalah saya, gereja adalah pribadi lepas pribadi kita masing-masing. Dijauh hita ima laho patariason barita nauni asa anggiat parulaun naholom gabe mangolu di hatiuro. Na mangihum muse dang sian portibio behita ala sosian portibio behita martapuk nama hita tu Tuhan Yesus Kristus molo didokon di bagasan turpuk kamu adalah ranting-ranting dan Yesus adalah pokok molo Yesus pokok anggur kita adalah ranting-rantingnya tapuni ngoluta iman Yesus
firman Allah hatani debata. Firman itu yang menjadi daging, yaitu Yesus. Dan firman itu ada sekarang di tangan kita. Naing hatani debata oma, naing merperbui di kita. Jadi tapuk nih halak Kristen hatani debata, yaitu Yesus Kristus. Dan boy berengota secara kasat mata be Tuhan Yesus alai firman Tuhan Yesus Kristus tetap bersama-sama kita tiap hari tiap saat. Firman Allah di bangidohon tu kita adalah ranting-ranting Yesus. Yesus adalah pokok. Kita harus berbuah. Itu sido kita disuruh usuruh ho asa berperbui Nina ya detai usuruh ho asa berperbui. Jadi alat Kristen melalui doa ini disadarkan kembali bahwa kita harus berbuah. Songot Tuhan Yesus Kristus harus dia berbuah. Ngai papataribana nungga disesa dosata diangkat kita menjadi anak-anak Allah di pasak musetu debata. Songoni manang hitam disuruh tu portibio. Jadi dak sejami tapi sebenarnya hitam. Molotum di jamitai hitam hanya sebatas perenungan-perenungan sapi. Ngasarupa audo hamu. Sarupa do hita sudi. Yang bersumber atau hadir dari kerajaan Allah. Dan holan pendita, dan holan situa. Sudi nam madokon porsiatu Yesus, dia telah lahir kembali dari kerajaan Allah. Dan dia bukan lagi datang atau hadir dari dunia, tetapi dia sudah hadir seperti Yesus Kristus telah diutus ke dunia untuk memberitakan firman Tuhan. Songon persurum dia di pertibion songon nido husuru nasida di pertibion. Kita harus berbuah. Ikon mar perangi. Unang be adong neragu tentang penubusion di Tuhan Yesus. Unang be adong na terombang-ambing khawatir taringot tu panubusion di Tuhan Yesus. Panubusion di Tuhan Yesus pasti. Sekarang kita mau menjakon manang makaporsiai, ini yang terpenting. Itu tergantung kita masing-masing. Dipilih. Dan kita percaya telah dipilih Tuhan Yesus menjadi bagian dari persuruan di tonga-tongane ngoluta. Huparbadiai do diriku humokop nasida. Asaga bebadia nang nasida binahen ni hasit tongane. Mangolu ibana debatang dihasangapon di Tuhan Yesus Kristus. Alai gabidosa do ibana honor hor dosata. Alai maulak mangolo ibana gabe mulak badia dan hitape gabe di parbadia di hasitongani. Jadi akan abadia do hita. Pinarbadian di Tuhan Yesus Kristus. Jadi ala kanabadia do hita kamang kainang mari bersama-sama menjadi aliran-aliran atau bodar berita naumi atau menjadi saluran firman Tuhan kepada orang-orang dotu aka naso mangkapur siai mangolu
di persuruan ni Tuhatai ala nunga sada hita doh ibana di hasadaun ni anakna Tuhan Yesus Kristus doh debata di bagasan Yesus doh hita gabe sada doh amai ala ninung nga badia hita gabe marrohan badia mahita di portibio gabe perpikiran nabadia mahita di portibio gabe aka si partangiang mahita di portibio manangyakon aka nahumalyang ta manangyakon nang aka nasota boto dope manangyakon nasota dada unang holan dirita tatangyakon alay kosaha dohita gabe orang pendoa syafaat yang mendoakan dunia ini untuk menjadi kemuliaan bagi nama Allah. Jadi kita kan ngolomar tangiang mungkin kualitas doa kita ya pumuan ta keluarga ta perkerjuan tidak dana gereja ta ada pinasi perkerjuan ta ganuk mersada-sada masih hanya sebatas itu. Tetapi firman Tuhan menginginkan kita menjadi pendoa syafaat yang datang dari kerajaan Allah, mendoakan semuanya. Manangia kon sudi asa tahu nian sudi dari portibion gabe asa ngapun ni dewata. Asa ngapun ni Tuhani. Ala mono tatangia kon jolma gabe mangulu nasida di ngonggoman ni dewata. Gabi boy do hita marhasonangan alay molo holan hita tatangyakon Tuhan lehon diaw hamoraon hagabion hasangapon sahat tu hita sudi hagabion ni hamoraon ni alay dongat ta bogos sogot hita ibong karol jaguta sogot hita dibunuh asa ba asa daw mangan masa hanya pendeta pasaribu aja yang makan masa hanya amang utagaul yang makan atau kita di sini semuanya kita akan ditahi-tahi nasida mangulana sudingkan sehingga orang Kristen harus mendoakan semuanya sejahtera bukan hanya kita tusiru kita disuruh itu beda ta dohot jemaat yang lain atau ugamo yang lain itu beda ta dohot akan na asing alam hitanung ngasian benua gijang orang yang melakukan misi Allah di dunia ini menghadirkan kerajaan Allah di dunia ini songontang yang tai saya sau malam meneroham di Tanoon di Portibio kerajaan Allah datang ke dunia jadi kita disuruh untuk berbuah menyampaikan firman Tuhan songon persuruan di Tuhan Yesus nasian amai tu portibio songoni donang kita disuruh diramoti do hita marhiti hiti todina dijagai imatodi parbadia jadi taulah matorus hatani dewata berkarakter firman Allah berkarakter orang-orang surgawi berkarakter orang-orang laskar-laskar Kristus di tengah-tengah dunia ini. Imata parangehon di ngoluta. Saya pasu-pasun ni Tuhani do hita mulut taula sudina bersuruhnai. Unang kuatir dang mangan do dang minum. Tuhan pasti akan memberi kita kehidupan kita masing-masing. Dan holan sejahtera. Tetapi dia hidup di dalam sukacita yang daripada Tuhan. Amin. Martangi yang mahita. Tuhan jauh pada bata amanami namar habangsa di benua gijang mau lihat teman Tuhan di hatam nama mudai manaringoti hami nang mangaliho di hami ima pangatusion taringot tu misi ni harajaonmu di tonga-tonga ni Portibiong dan holan na paluahon hami ima haroroni Tuhan Yesus Kristus
alaya sadohok dohami bagian ni harjaumu na patariason mabaritahon ima hapapatarmi haluaon kemerdekaan siu akanaso makalomo korbe akana mangulahon hulumon dobe asabui hami gabe ulang-ulang di tonga-tongani hasyanganon. Beri kami Tuhan tutu di tongah-tongah ngolu nami alani biar nami alani kekhawatiran nami taringon tu pasu-pasu say gumunan dope hami manangyakon ima naholan narumikot di ngolu nami naruholan rumikot di tongah-tongah ni punguan nami di tongah-tongah ni keluarga nami. Alai marhiti-hiti hatam di zon hami nau balga dope si tangnya konon nami songon nau marharuan hami sian harajomu ikon gabi hatiuro do hami gabi ulang-ulang do hami pendoa siapa di tongah-tongah di hasyanganon asa anggiat saluhutna na di hasyanganon gabi marhapur siau tuho marhiti anakmu Tuhan Yesus Kristus. Tuhan nami dilehokoro di hami ima todim di purbadia mangaramoti majagai hami unang tersulan di tami tu hahulomon asa todimimang li Tuhan na totoo mangaleo di hami hatiuron ni rohanang pikiran laho maperwihon sa luhut na ima hatam ay tusido hami disuruho asa marperbui asa gabi pasu-pasu tulian portebio pakai mahami Tuhan pergugui hami leo dihami hi pasni perdagingon leo dihami akan arikoti pakion nami laho patariason mamaritahon barita naumi si maroham Tuhan nong adong bidi hami noai pakion nami mai gabi sada alat laho mamaritahon papatarhon guarmo di portidio semaroham Tuhan tangihom mahami marhiti Yesus Kristus Tuhan nami amin mari demahita. Martang yang mahita ale di bata nami namar habangso di gunung gijang puji-pujian dohot asangapon marhiti-hiti muliati on dohon nami tuhut ali Tuhan siala padongan umur pedi hami di bagas setikyon boy hai marpungu ali Tuhan di bagas doromon ima namar tamiang saminggu sehari hami ali Tuhan nang soni pe Tuhan alap streaming pe di jabu ganuk marsada Tuhan
Homa totong nama dongani hami Tuhan, asa di bagasan hai pasun hami Tuhan tuaka hari yang mangihut. Di bagasan tikopo ale Tuhan, gudang doa ka pasu-pasu, dohot las nirohana ipasahat mutu hami ale Tuhan. Pos dorohana hami tuaka hari yang mangihut ale Tuhan. Dam tabay ma asin niroh hami Tuhan, asa malas niroh hami mangula ka ulan nami. Nang soni pe Tuhan, gudang gotong di ruasmi, nama dapat aka parukilon, do pojok niroha, nang kepermasalahan nasing pe ale Tuhan. Homa Tuhan hadir di keluarga, lepas keluarga ale Tuhan. Nama dongani ruasmi ale Tuhan. Asa tong lepas sesudah permasalahan ini ale Tuhan. Asa di bagas salas niroha hami tuaka ari yang mangihut. Khususnya ale Tuhan, anggota di ruasmi Tuhan. Amang situa M Sitorus, dohot amang situa CH Purba. Nah di bagasan pemulihan, pengobatan ale Tuhan. Homa na mga masu-masu, obat na ipangan sida. Asa gabi tu hipasna amangon amang namion ale Tuhan. Asa boy rap hami mamuji do mamuji guar muna bari tu aka ari mangihut. Ang soni pe Tuhan keluarga na mangaramoti Tuhan liam pergogo na sida ale Tuhan. Asa tong di bagasan gogo na sida mangurupi jala majaga amang nami namar saiton tu aka ari mangihut. Ale Tuhan ngabagi kami Tuhan hatami melalui naposomi ale Tuhan. Baik ma Tuhan hatami gabe buhal nami namar perbue gabe tukok nami dina nadit do sulu nami dina holom ale Tuhan. Tuaka ari-ari nami namang ihut. Nang songoni pe ale Tuhan naposom namang alion hatami ale Tuhan tuhami. Homa nama masu-masu parbisuhi ale Tuhan. Leon hai pason tuak keluarga sida Tuhan. Asa lam tudengganna Tuhan marbisuk lapapataron hatami tuaka ari-ari namang ihut. Nang songoni pe ale Tuhan sudah perhalado di gereja HKBP Jeruzon ale Tuhan. Dohot paniti-paniti kecil Tuhan. Nalahu mangulahon ak program-program gereja ale Tuhan. Homang par gogoy ale Tuhan. Leon hai pason. Dale leon dame na sumurung na sakoi. Asa marlas ni roha dalam marsada hami sudah Tuhan ak perhalado do panitia do ruasmi ale Tuhan. Mangulahon program-program gereja na denggan. Sasalam tu dengan Tuhan ruasmon tu akar-ari mangihut. Nang songoni pe Tuhan ruasmu ale Tuhan. Nang aka yanakon ni ruasmu. Homa totong na gogoy Tuhan na tua-tua nami. Nama muru-muru aka ayakan nakon na ale Tuhan. Nang songoni pe ale Tuhan nang yanakon ni huriam. Na lagi pendidikan sekolah. Markarejo. Na mga lamar ka pakragejuan ale Tuhan. Na makalanas ng homa Tuhan na mga lehon na paginoon ni rohan nami ale Tuhan. Nama dongani hami al Tuhan padamu al Tuhan akai nakon nami sel pergaulan-pergaulan nama nisatkan al Tuhan. Alai homa totong na mangiring asalam mabiar aka yanakon nami lamangula ulaul nabi sesuai dengan kehendakmu al Tuhan. Nang soni pe al Tuhan ibaga tikon al Tuhan pasat kami do tujolom pemerintah nami al Tuhan. San pemerintah pusat satu pemerintah daerah na mangulahon program-program negara Tuhan. Khususnya senari lagi pandemi COVID-19 ale Tuhan. Dongani ma ale Tuhan pemerintah nami, dohot tenaga medis, kami menyiapkan prasarana dosarana Tuhan. Asalam tu hipasna ale Tuhan, sudah masyarakat Republik Indonesia oleh Tuhan. Dohot leama Tuhan kesadaran tu sudah warga negara ale Tuhan, asa sadar melakukan protokol kesehatan di setiap aktivitasnya Tuhan. Homa padohon pandemi COVID-19 ale Tuhan. Asa gabi kehidupan normal dihami tuaka ari mangihut ale Tuhan. Nang songoni pel Tuhan aka gangguan aka pangaributi ale Tuhan. Separatis terorisme pada ale Tuhan. Asa dame asa mardame hami Tuhan mangulan akalon nami. Nang songoni Tuhan aka bencana-bencana alam pada ale Tuhan seperngulun nami Tuhan. Asa tong Tuhan homa nama jaga hami saluhutna di parngulun nami. Nang songoni pe Tuhan dang tamah hami Tuhan mangido sian ho alani dosa do pangalasan nami. Jumolo saya sama Tuhan dosa do pangalasan nami. Asa alu nang terabat pasu-pasu do sileon-leon naringgan nang sileon mutu kami. Jalma ale Tuhan tamyang namion. Mari hiti-hiti anakmu nasa sadai Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Mulate mariho. Amin.
Yang Mahita. Ali Tuhan de bata Jehovah para sirohana semurung namarha bangsa di Banua Gijang. Di Banua Gijang pehwali Tuhan jonok doho diakan nama joguarmu. Marulahulak kami ali Tuhan pasahaton hamalatian ni rohanami tu adu pamuna badiai. Lani denggan di basam nasetoktong mangaramoti daging doho to dinami. Di loaso hamil Tuhan manginton pertangyangan di bangorenginon. Di bagasan hahipason hamil Tuhan maulia tema diho. Ali Tuhan unang mamarisuang haroro nami tutu di bagasan pertangyangan namion. Sehibuak kami matutu ahanawang dipasahat ni amang nami amang padita Tuhan marhite hatam naung dipatolas nasida Tuhami. Nunga dipatolas ho Tuhan marhite amanami nasada dohami dohot ho aliamang. Hami akan naung hinokopmu, hami anakonmu, hami akan naung tinobusmu. Say marpangalaho matutu hami Tuhan, marpangalaho nature, jalahuloy hami parsuron mi ali Tuhan. Asa gabi pasu-pasu hami tutu ali Tuhan, disadok liat portibion. Unang loas akayanak kon mi ali Tuhan, akan nang hinokop mi ali Tuhan, malua besian aka hakristenoni ali Tuhan. Ali toktong mahami mangido todo pamuna badiai sepatogu maha porsiaon nami ganu marsada-sada. Ali Tuhan di bagasan tikyon upangido hami matutu todo pamuna badiai. Asay say toktong mahon na majagay hami sa luhutna. Siyan mulai pangulani huria dot akaruas pi ali Tuhan. Asasi sada ni roha tutu hami nina mangula silon nami terlebih ma dina muji pasangap buar munabadiai. Di luar nami diamang padita setabay matutu hahipason dot bisuk nasien hoi dot gogo namar dapot-dapot. Ase toktong di bagasan hahipason nasida ali Tuhan dinalau manguluhon kuriaon marhite asidot holong irama lomon iroham. Nang hamile aka parhalado sisa daroha tutu dinamang luhon aka naporlul di huriami. Nang saluhutna aka ruasmi ali Tuhan khususna di aka natoras suami istri sisa daroha ali Tuhan lau mengajar-ajari aka yanakon nang penalumihon mi Tuhami. Asa hubuak kami nasidali Tuhan tudalan lomoni roham. Parbisuki hami saluhutna ali Tuhan. Asa huboto hami ali Tuhan. Mengajari nasida. Obar tuasini roham. Obar tu lomoni roham. Jalayanakon nami ipi ali Tuhan. Toktong nasida mauas. Lau mangguruhon. Tumangihon hatami. Asanggiat nasida toktong masihol ali Tuhan dihatami unang adong naman dibil Tuhan nasiroham nang dianakon nami pesaluhutna semule na met sa tunamagodang ali Tuhan dia kana met ali Tuhan dia katumbuh kembang nasida homa toktong na masu jalan dia ka parsikola peli Tuhan homa na mga leon bisuk do tapistaran nasien hoi boy na sida mangihuton aka persiajaran na pinasahat niya ka guru na ali Tuhan. Tupe gudang gope na bagasan tikyon marsiajar manghuton secara online ali Tuhan. Alay unang may Tuhan kami mga bati na sida law marsiajar. Alay toktong mana sida Tuhan pahiras pamatang na sida, pahiras pikiran na sida, jala toktong mawas na sida Tuhan di persiajarani. Lehon maharinggason di na sida terlemobi maali Tuhan molon manghuton aka ulangan-ulangan Tuhan asa boy nasida Tuhan gabi meraih aka cita-cita nasida tu aka tikin anaing ro molotupe aka yanakon nami ali Tuhan nungabe saya marsiajar ali Tuhan nunga dapot nasida Tuhan nani luon nasida alay dang dapot depe karejo Tuhan
Sepatuduh homa di nasida le Tuhan aka parkarejon na tama. Jalaboy nasida Tuhan marlas ni roha. Na mangula silon nasida terlebih mana mamuji pasangap ho. Melotung Tuhan anak konami nung abedapot tikinan yan neng marumah tangga. Tuhan si roham disihol ni roha nasida le Tuhan. Tuhoma pasaton nami asa homa na patuduhon aka si rokam nito di nasida. Jalaboy Tuhan hami akan tua-tua marlas ni roha di nama muji pasangap ho. Jala urupi matutua kaya nakon nami dia ka ulaun nasida be. Melotung nung dapot nasida ulaun. Jala toktong ho dian dalhon nasida disadok aka parngulon nasida nang julon nasida. Padao siya nasida Tuhan aka tahi-tahi ni aka parjahat. Tahi-tahi ni aka siboli sali Tuhan yang mengganggu aka ulon nasidai. Tuho mahupasat hami nasida ali Tuhan. Walan homa Tuhan di patujolo nasida di sadok akaulon nasidai. Jala ho toktong namar sangap di sadok ngulun nasida. Ale Tuhan madok mulati do hami tuho di luas ho do Tuhan aka panitia ni muriaon nga dipabangkit ima Tuhan nanaing mabain peresmian resort hami ale Tuhan. Saluhut na idang alani gogo nami alai holan alani asin roham do sabing do ale Tuhan. Nunga besaha tutu perencanaan lao babain resort ngatar nga dipabakit hobi ale Tuhan aka panitia pasahat kami matodo pamu na badai asa anggiat nasida boy Tuhan mangula obar lomo ni roham nang hampe sudah naruas ale Tuhan ukap marohanami Tuhan lau manupaki ulaoni. Setabay maaka pasu-pasumi ale Tuhan. Setabay maaka padaraman di hami saluhutna. Asa di bagasan las ni roha hami tutu. Bagasan hasadaon dinalau manupaki ulaw ni. Jala hotok tong namar sangap di sude akas ulon nami i. Nang soni pi ale Tuhan. Molotung pe. Dang boy sikop. Hami lau mangalehon ale Tuhan. Napos drohan nami ditikina haduan ale Tuhan napatupom mudun nasidai jala marlas ni roha Tuhan lau manupaki huriami ale Tuhan di bagasan tikyon toktong dobonon nami tutu todo pamuna badiai di lingkungan namyon ale Tuhan tohon waeng ale Tuhan bagasan nang Idul Fitri tutu akadongan nami tuhodo pasaton nami saluhutna aka nanang silon nasidai jala mardamen Tuhan hami di sude aka lingkungan nami nang di negara namyon nang sude tahe dilihat portibion asa toktong maho ale Tuhan dihabiari nasida unang gabe mabain haguturo ni ale Tuhan di hami saluhutna jala mardame sonang hami Tuhan di bagasan ulu nami ale Tuhan toktong dobonon nami todo pamuna badiai nungatung maseleleng tutu hawalami hami ima keadaan pandemi COVID-19 ya le Tuhan hinorhon itung masay godang doakan na menderita tuhoma pasaton nami ya le Tuhan aka korban-korban aka nong merasa Tuhan na kehilangan aka pakarejoan tuhodo pasaton nami nasida unang loas nasida madele ale Tuhan ale holat tuhoma nasida mangalu-alu holat homa Tuhan dari tiop nasida na patuduhonomu doa kadalan na denggan akaulaun na denggan tu nasida ale Tuhan asa pos roha nasida Tuhan ina manguda akasulon nasidai doko kodo ale Tuhan pangido hamuma tuki hamuma sena jupangan doa hamun ale Tuhan alai na pos roha nami Tuhan nakpe tumaol dilului nasida na leonomu nasida hasabaron ale Tuhan Tuhan gudang go tutu nagabe korban nang dialak mu Tuhan tujolom aka korban COVID-19 siai tuhodo pasaton nami aka keluarga saluhutna tukpe di bagasan arsak ni roha nasida Tuhan alani kehilangan alanong jumolo akan ani haolongan ni roha nasida tuhodo pasaton nami ale Tuhan asa homa na mangaleo di nasida pangapulion na sumurungi ale Tuhan unang los nasida madele ale toktong mahami Tuhan majaga hai pason ni pamatang nami ganuk marsada-sada Tuhan si roham nang aka para medis pele Tuhan
Tuhodo pasaton nami nasida, unang nasida tok medele Tuhan. Alay toktong maleon di nasida hagogoon, dohot bisuk nasien hoi. Jala pasikop Tuhan akan naporlui. Jala boy nasida mangula silon nasida, di bagasan holong ni roha, dohot hagogoon nasien hoi ale Tuhan. Naksong nipi ali Tuhan, sudah akan terlibat tahe di penanganan pandemi ia le Tuhan, COVID-19 siai. Otoktong na mengurupi nasida nama patuduh dalan Tuhan ahana naik silon nasida jala hami pe Tuhan ke masyarakat toktong mahami mengurupi nasida ali Tuhan asa boy tutu hatop berlalu pandemion sian tonga-tonga ni portibion ali Tuhan tong dohami mangido tu adupa menabadai Tuhan saluhutna Tuhan akka na perlu dingolu nami homa na pasikoponi alau boto hamid Tuhan iboto hodo ahan na perlu dingolu nami Tuhan kurang malo hami mangidu tu adu pamunabedei lain na pos rohan nami pasikopomudei marhite-hite asini roham marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami martangnya kami Tuho amin. Tatangnya koma peleata ali di bata aman nami na di benua Gijang hodo haroroan ni salut seleho-leho na denggan do nasa ulibasa na mauliutus upasat tami masa na lahom itu hami pilihan nami tuho sejalo may gabi uwa na husus di jolom pasu-pasu may jalaramoti asa perhasyang hami pilihanon pati bulhon harajamu itonga-tonga di huriam doho di portibion buai marwan nami marhiti-hiti todim asalamu tadahami godang ni sileho-lehom itu hami asalam girgir hami madok baulianti tuho marhiti-hiti Yesus Kristus Tuhan nami amin. Rapi tamangido di tangiang aliyama nami na di Banua Gijang say pinurbadia magwarmu say Roma harajamu sesaut malam meneroham di Banua Tongon son na di Banua Gijang lehom matuhami serarun hangoluan siapari sesama dosa nami son panesa nami di dosa dirungan na merdosa tuhami unang hami tu gitu pangejunan palua mahami sian pangago ai horna punah harajaun dohot agogon rodi hasangapon saliling nililingna amin. Asin ni rohani Tuhan Yesus Kristus do tolong ni rohani dia bata amata do persauran itu di purbadia ma na mangaramoti do hot na mamasu hamu saluhutna Oras madihita